Uzana agatebe. Ego. Isakoshi naitaye. Mama. Zose bigenda isako. Yasakoshi naitaye. Yo. Akongiye kuhabutsa isakoshi. Naitaye. Nguma mu vya. Ishakoshi. Kuja tacho ofisi mu maboko ishakoshi irihe? Ivyo nshobora nambaza vyo. None se ndiko ndakubaza ishakoshi irihe? Nta yambo nta kigenda guhaye yambo ndarenganya. Oni ajya mahera yose uvuye kuyahonga babarabara bawe aho uje konye we gurutwe atashakoshi ofisi. Byago muri mabaye gute. Ishakoshi irihe ndiko ndakubaza ishakoshi irihe? Urumva amafaranga yasidariye mu bahabara bawe uciye utukonye? Bafatanya bangana. Genda kubadije ishakoshi irihe? Wankamera ukabona iyo shakoshi ndehe bahabara bari bangana no kwera. Ndakubwiye ndakubadije ishakoshi irihe je nta kindi kintu je ndo nkeneye atari ishakoshi nta kindi. Je nkeneye ishakoshi gusa. Urose ishakoshi ibindi byose ni sawa. Ndakubadije ishakoshi irihe? Oya ishakoshi irihe? Ega kungira ngaruhe. Nibanze wicaye hasi.
ariko famba ishakoshi kukura turaba imbere ko twinjije indani twinjiza mu nzu ibintu tutazi birimo wishyize mu nzu imeze uko igutariki oya ariko tubanze ariko kugurura umwana azoza kwitora asanga ibintu byose bimeze neza sinukumva ko twotora ibintu hama tukabyinjiza nyine tutazi birimo aho yari dada akakugura ibintu byarahindutse ku isi wakugurura bikakuzanira ingorane ntacyo baseka ndayireka abireka zizoza kwitwara azoza kwitwara siko nawe ibyo mugabo ntitwari kwinjiza tutaraba ahubwo muri abandi ubwo umusirasoni Kakokire. Nsize mu nzu. Wae fyonyo. Ijana twifara. Ngo bitijya gukora iki hariya. Ariko mwana yoza kukayimwa. Ijana twifara. Uwushiga aja akayirondera. Iyi Iyi. Ugende. Uraje nk'ubu tutwaye. Aho aye. Kwemwa. Irambenda zunguruka ndawe ko ndoronka n'ishakoshi kuba nitwegumana atari iwacu. Amahera kandi uracunge neza. Ngira ndawe ko ntabona.
Peti, wewe Peti. Pamba jengira nogurisha ko ndabibirimo. Ega ndayugurure nonto ngumagena ni ibintu ntazi birimo. Jengira ndayugurure. Notuguma dutwara ibintu tutazi birimo jengira ndayugurure. Ikawa ngora kubeka ndabe nene sinshita tuyikunye mafu haka uguru ikira ukubako bas harimo amahera ubuza amahera famba amahera tujya mu nzu tugende mu nzu. Tena kubadilisha ko shiriye. N'ubusanzwe. Musanze n'ubu. Ndakwicura. Wewe muhaga makofa. Ushaka kunyica. Muhaga makofa. Ba. Nica rero. Wavuze ko ushaka kunyica rero. Ntabonye shakoshi uranyica. Aho rero mu masitani wewe. Ntabonye shakoshi uranyica. Cyane ukwica. Nica. Nta kindi kintu cyose katari shakoshi. Nica. Ntabonye shakoshi shakunyica. Swenda gusigura ngene tagenze byose kwimana. Shaka ugira ibyo ushaka byose je nkeneye ishakoshi nta kindi. Wamugora kumusho ngene stress nagiye. Ibyo ni byo kumenya biragusha. Je nshaka ishakoshi. Byumviriza ishaka. Oya. Aho ni ijya shakoshi kuba wayitwaye hariya uri abamara bawe. Uzumbwira ngo ibiki nibiki. Je nshaka ishakoshi nta kindi kintu je nshaka. Kandi uratarotse ubwo usigara uti ibintu wengi ukora. Zezo maraze mfata. Ibyo ni byo kumenya je nshaka ishakoshi nta kindi kintu. Ubu ni gitoro gikamye ni maraya. Urimenya. Ubu nta kiro nka ngene nta n'amaguru mbadi mu maraya. Urumva mwarose motifero y'igitoro. Urumva igitoro urumva ku gitoro nani wacyusigaye hafi y'irya shakoshi. Jengene kumenya wasize ishakoshi. Jenge nta kindi kintu je ndagushaka kwata ishakoshi. Ushaka kubanisha umusimba wawe. Urimenya je nshaka ishakoshi nta kindi kintu je nshaka. Umviriza wa mugore we. Je naragiye ku kazi. Mvuye ku kazi ndabura igitoro. Imodoka ndayita ku kazi. Bizana amaguru. Bizana amaguru ndaza ntegera bajaji mbura. Ntegera iki kintu cyose ndabura bizana amaguru. No kubwira neza ngo natayisha kosha. Niba ndiko ndagwenda no kuri.
ivyo vy'imarazi wawe ivyo vy'ibiki nimba wiyumvira nyamba naba nararuhutse ndushe nyamba nagize gute siriko ndabona neza ahantu nateye ishakoshi kandi n'ivyo nyene sinno gusigura ibindi bintu vyinshi nawe wabibonye uko nta na kimwe wafashije ivyo biragusha jengene ishakoshi nta kindi kintu jengene atari inyuma mana yanjye jewe ari kunyica shakunyice jengene ishakoshi ndaharuye kuva kuri rimwe gushika kuri kabiri nta gatatu mvuga ivyo nivyo kumenya shakunyice n'ubundi wahatse kunyica shakunyice nta kindi kintu je shaka atari avuga ko muri amashetani muza ivyo nivyo kumenya ahubwo amashetani mizandaya zawe hariya aho ugarutse ugiye seri ndibusikira ahubwo musubire kandi ugende kandi kuri baba maraya bawe ugiye hewe burya baba warize ivyo nivyo kumenya canke barakwigiza ibikiraga icuguma mu kuri hagumayo izina imaraya zawe oya urabona inyishu ndaje shagenda wihenda ugaruke nga kandi atashakoshi uzanye turahurasha Habudangiye gasha abakinda kurangiye giki wewe isakoshi mwa mahera wewe giki nibwa n'ibintu by'ibigugu byari nkazaga wo nyambutsara wewe ba wibwi nibiwe hariya hariya none wibi hariya anyu tuza wiruka imbere bambye ngo bihora bica bizi no gusegerera zino none ivyo bintu biza ku igihungu kiguma gitaba biza ngo urake umva sharonda kubwira wa mugabo guma hamwe we umbye ko wibwe barya abantu rero ubona bakwivye barya nyene barya mu gatondo basabiriza iyo kwibarabara niyo navyana bisanze nabyo kuba aha naho mbona jaha nicaye jewe urukuro basabiriza ku mugoroba wavyumvise ubakeneye mu gatondo ni hariya ubakeneye ku mugoroba ni ngaha we nawe uje gukoma induru turi mu gatondo bari hariya subire hariya rero ndabizi wegenda ndive ndatsahuwe none wibwe none tujane yo shansubirana tujana jewe na tujana sawa cyane kwazana uyu mugabo nyamba ndakomegwe
Fasha. Fasha naho rero. Dawe rero. Mutama jewe kweli. Fasha nibwa n'igisuma sha. Kagabo aho we ntuzi ibintu umuntu arimwo ntuzi ingorane ndimwo ntuzi akazi kiwanje ndimwo muguje kwica ibyo wica Zari kintu cy'ingorane. Fasha cy'ingorane. Nibwa n'ikintu cy'umagira ngo tata. Nagira nikigena nagira nikimugo. jewe igisuma nivye ikartier zose zo ngaha mu gihugu hama rero uje kwica ibyo wica Uri kindi gisuma. ati jewe uri Kindi gisuma. uri kurasuku Uri kindi gisuma. hacaki were Nagira ngo uje kumfasha gacanzaniya banyivye. Nawe uri kindi gisuma. ambo ninde yakwibye Urugabo ikintu cy'amagira ngo. Kiri kumera kandi gakobwa. Kadonka arakigirisha. Kumbe nkagira nikimuga. sawa mutoni indira ntugara inzu yanjye nariko ntugara kugira Rero koga nkana atari wawe. iyi ni iyiwanjye wakiwerewere so Yego cyane. okay uwo muntu ndamuzi ushaka iki Uramuzi? njyewe ndamuzi no kumwiba ndamwiba reka kunkora ko jewe ntibandamutsa Ibisuma byose nivyoroshe. Barira cyangwa basura kumbwira ko ndi gisumba pe Ariko bambwiye mutama. Basi mutama. sawa kazoma byumvise tugarere Nukuje naribwe. Naribwe se musore, nibwa mahera. apana naribwe se musore naribwe musore Yego musore. Nibwa mahera. none hakuru tureke kuja muri byinshi ntundirira imbere kuko ndakotora natewe ushaka iki ko jewe ndabaza mu bahungu tuvuga kijya kimuga je no kuciba ndaciye usanga cyarose amahera mbwira ikintu ukeneye kimwe ndagikora Nyine kisubiza amahera yanjye usi nkijyama no muhira umugore mukunyitsa. Yanyitse amahera yose arakungutuza. Nangiye kugura imodoka, mvuye kugura parasera nkiyafise yose. ishaka ndakujane iwe Uro bukoze mutanga. Uro bukoze baba bisoro. Uro bukoze cyane. Nukudi. jewe rero sindi umukozi umva reka kwitapangisha wishire hasi kuko nawe wokwishira hejuru je sindi umukozi w'Imana uma akanoti ngaca ndakujana aho bari ndakwereka inzu nta nubwo nshika n'indani Uzobukoze cyane. None amahera numva ko ari nayo. Noreka ngo amahera gutuntora amahera. jewe by'amahera y'iwanyu niyabura bisobanura ko utampemba jewe mpamahera tugende Ehera babasa kugira. Sibyo. Reka mbenda gufasha amahera makeya. Mbenda guha amahera makeya. Nitwayatora uzokongera yandi. Uzomufashije cyane. Nitwabona ubwo runtu. manzu ndabe neza uhere hasi gushika hejuru urabe ko je ndikiwerewere wohenda ngo nitwaye nyoko nzoce ndakongera nyoko uma yose tik tak full stop hata nigira je ndi nyoko ndi muramwawe ndi mwene wanyu ndi umugore wawe awenda ngo je nzokora indi Oya ntacyo basi. Tuzi. nkora ku kwezi rero uzompemba ku kwezi nzorindira ni waronka amahera yawe umpemba Mbwira amahera ugomba yose. Mbwira amahera ugomba cyane. wowe utanga ngahe Reka ndaguhe ibihumbi amajana abiri. umva rero mutse jewe ndi gisuma njyari uko nahangayitse ntiturinde tuvuge ngo ibihumbi amajana abiri byorinda gutwara umwanya muremure unkubitiyo debire nta mu buzima bubandanye demire abona nta deni Demire ndayaha ikintu duhuye. reka kunkubita sindakuma muri kofe ryo mu maso Tugenda kigugu cyangwa makega. Nyenye nakiyaye. Twigire. sawa reka kumfata Ego mutama. Tugende. Ego. ikinyuma kurikira Office uko. Naho ugaye jewe ndi gisuma kije. Uri batwiride. Sema si mwisoma ngomba kuba. Gari nyuma ndakwereke wewe sha uza wasema n'ubuzima jewe uraza aho nitse jewe kwa kirofa umaha reka kundaba kigogowe uza ubuzima kono bugoye no muri gisuma. oh pick up twashitse gende bukebuke kubera ukajaganya uzovyishe byose Amahera banyivye ngende bukebuke. urabona iyi nzu Sigira kimwe. urabona iyi nzu iye ujya muryango ni iwawe aho rero mutama utaragenda turinde kuja pembeni ngo tukatekate ngo tuje pembeni tuje hejuru
koko kora yume ndaguha ubunyana utarashikana utanguye kundaba uko jewe numva nawugira unyibe nawugira unyibe reka se ngo ribara rya rouge rya shokora rya rose rya shokora chocolate korayo umpe ama ico twavuganye umicanje nigire bo ntacu reka ndakwereke ntacu nyereka mpa reka naribwe nakari wowe reka ndagugumaha jewe nguma undindire ko ushobora kunyiba nawe ukangira nkacu nkacu ahubwo zakoranye ko cyo byigira ibikoko cyumva imibyi wanje gende umuryango ngurya areka kungora hajya harinda Sinopfa kibisuma gusa ibintu bisa na gisa n'umwavu gusa nk'icyo kinyazi kiza sa gene chiki kizingo chikimuga chikihibi Injira ndabe nta mwebwe no kwizera wokwizera ibintu nk'ibi Vaniroli. Ngene mbabala. Cool. Ngumo mukwengo ki kawa Kwanda babara. kubwe idabe ura umuwaye Ani aguma avuga ko twayamwita. mama ya papa abakubwiye tuyobye twiba Nene hariyo twari twivye twari twari. ashaka kugurura abayukubise ngubeshe ngubumuma vuga Rero numva ariko ndababara umubiri wose. homa goma yama yakwenda yarose uko nyina kwiyata n'igihumbi na kimwe kivuyemo Imana ishimwe kweri kugira abantu babaye mu buzima batazi nari nzi ko ndosanga bayariye yose yo uko nyina ngenda bakubise ndanabahoteye n'igufu atanamara 11 bantwaye sense ko ari abantu babaye mu buzima nka burya bakiyumvira bagafite umutima wo kubika ikintu cy'umuntu ukagitora gikwiye Mana ize bampera umugisha ariko nagukosheje ko Mana guca nyina ndabakubise nkababariza igufa
kirya kimuga coco naco no kucica yo sha reka niyumvire ndaho umunsi ndazi ntaho nokwibagira ngende ndabasaba ikigongwe burya ineza yitugu yindi sinabura ikintu ndabakorera namugabo n'abagasaganira amaya yazanye arera mu stock simba hine kumbe yamera wayazanye aho ni sawa ko wayazanye iyo utayazana shani nkari kwinjira ngaha Mutama ubu twagwaye ishakoshi yawe ubu ngarutse kudukubita kandi ntabwo nje kubakubita sisa utekane cyane abo gusa ndiko ndicuza ibintu je nabagize ko nkabakubita ikimuga ngira ngo nivyo cyari cigize ngo murangi nza gusanga amahera yose uko mwaya nayasizemwo acangana kwa kuri nyene hajya harimo miliyoni zirenga 20 miliyoni zirenga 20 kandi ari gutunga umuryango namwe iyo muyatwara yari kubatunga ariko ntayo muyimviye gutwara murayandekera naje ndayatora yose hamijyane mu muryango wanje zirahagarara kubera nanje haje nari mu bibazo bisumba ivy'iwanyu bimubona muri mu mwebwe kubera umuryango w'iwanje bavuga ko nayatwaye mu bindi bintu jere kimse kizaye ngaha uyu munsi kwa nko kubashimira mwarakoze cyane mwarakoze mwe ntababwira nukuri n'abantu ba mbere baba bameze nkamwe bwo nababonye nuko nabiyumviriye bashobora gusubiza amahera umuntu nkajya burya ntibamuki muzima nk'ubunye ariko mwarigoye murayansubiza nukuri mwarakoze cyane murabana w'umutima burya Imana irahezagira abantu bameze nkamwe nizere ko muzosenza mu karongo mwarankoreye ikintu nshobora kubwira gushikisa rero kubera ivyo nagira mfate ndabashimire gatoya oya nakantu gatoya ndaba oya reka mutama reka byihute ariko none kubera iki mumeze nkuko banye muga ntimwemere ko umuntu azagira reka ndabakana nabazaniye ntaco oya mutama reka byihute reka mpuyu basuri wewe oya mureke nana oya akamahera hamwe nagira ndababaze urabona ko basa nuko ndagufasha ariko ngenda bibaje akantu kamwe je nama ndababona urazi kujya musi twahuye muri kumwe n'unyene n'ubu kandi naraje nama mbona muri kumwe sindatahura ko ari umugabo wawe sindatahura ko mwatoranye nko mu bibarabara mugaca mubanuko muravukana mwaje gupanga hamwe mwaje kwa mu buzima musi muhuriye mu bibarabara canke nyene nashaka kwisikuruzo ugize neza naco rero mu bisanzwe ni musaza anje amubonye ko ubuzima nyene tubayemo ko gusaba amatwaro muto dufungure turasi igihumbi tugafungura tukaryama tubayemo muravukana yego ni musaza anje ariko maze kuza ngakibisi nkakabiko sinabona abavyeyi banje niyo mufise abavyeyi baraha murabana canke barabataye canke bimeze gute abavyeyi baku baba baramwishe na mama bakwingiye mw'ijoro ngaha barabataye imitwe bose barabataye imitwe bagikubacaye imitwe barafatwa siga ari umuhinja wanjye ari kuri vubi burya yarasanzwe avuga aravuga ariko wowe umuntu akwibaza ikintu kimwe mukanakimfasha naho mumasama urazi ko ubwa mbere mwanya nk'ibintu byose ngenda gusaba ikindi kintu kimwe urabona uyu yoyo wenyine naho abivuze akabisigura ngena abavyeyi bagiye urumva ko ubuzima bwatanguye kuva kera nabi nagenda kwisabira mwashobora kwemera ko basi umuntu ko mwasa amafaranga mukanka byose nobafashe ikintu kimwe namwe munkundiye mukakimfasha baba mukoze
ndabatware muhira iwanje tubane ndabinginge mwibage ibintu byose ufatiyemo bita amakofe agira ntibijye byarisha vuga amahera nanje mu rugo byatumwa no mu rugo ngene gice bigenda ndabinginze wewe aha turabayonyeza turose agumbe turaje Ogera ugomanya ubuzima bwawe utureke twebwe. Oya. Iruja. Genda utureka ubuzima bwawe. Mukobere kandi akwibariza. Umfashira barange n'uyu wewe ameze. Ubona ko asanga n'umugabo ukomeye cyane. Kandi ibi byose arashobora kumera neza. Umfashe. Ariko reka ndagusaba ikintu kimwe kindi maze kubasaba ibintu bibiri byose nakimwe muranyemerera mwana ubuzima mubayemo nk'ubu wewe ubugenda no kurondera ngene ugira ukorera ubuzima bwawe ukabaho uyu nawe nkamutunga sister nagenda gusabe usigarane na musaza kumbure we muramiranye yego se n'ugusumba je urazi nkaza kumuvugisha ndabasavye cyane Singira ngende ndiko ndanihutira n'umwanya musikare muri yumvira ko ico kintu cuko no batunga mukaza tukabana kuko mwambereye abantu ba mbere mu buzima mwasubije mu buzima bwiza burya nanje nari kuhavamera nkamwe uko mumeze ariko mwari hanganiye ibintu byose muhoreye ciza atamuntu n'umwe mu buzima arakinkorera rero ndiko ndihuta reka ndabasezere nzogaruka ejo canke ejo habaye kure n'ijya ejo gutora inyishu musikare muri yumvira kandi mwihangane murakoze namwe ariko fa kubera iwanse ntitwari kugenda kuba kuri urya mugabo none ko afise amahera none ngaho nikubaye iyo tugenda n'ubuzima bwari kubandanya no tuzoguma tubaho ubufanga no njena fiance ikibaye eka kwihutira iby'isi ntakamaro ijyawike uyame kare ariko famba ntubona ko turi inyakamwe kwere turonse umuntu adufasha imana yadupangire ubu buzima iyo yonyine idorupangira ibyiza eka kwihutira iby'isi kuko nta kamaro tuzova tubisize kuba utari mu nzu nziza kuba utarya neza byose bipangwa n'Imana ushobora kugenda kuba kuri uwo bosi ubuzima bugahinduka ukibuka gusubira inyuma bwashinze ndewe singenda no kubera iwanse ngira fiance atuma ngira fiance singenda Sawa. Mezene. Nari ngarutse kuraba waho ndari hehe shaka imuga mupfukana. Sarapfuye. Ara. Bane shiza mwankore ko ntushobora kusibagira. Nari nagira ndabasabe musubirize mu nkoko. Muse nandi tugenda tubana. Musaba mufashije cyane. no kuri musatanje yaranze kandi yamaze kwangana je ntandi mahita mu office. Urumva nyene byose mwaravyase ubufasha butatu maze kubana narababwiye ndabafashe ndabahe icoma muri we cyaho muranga
tugende kubana muranga ariko namwe nta mahirwe mushaka n'amakeya umusaza wanje arasekeye kandi nacu kuvuga cyo kubera sindubafate ngo ndababoshe cyangwa ndabatware ku nguvu nta kundi rero cyo ndagiye musigare Imana ibazigama nta kindi kintu nakimwe mbana nabafashe sawa murakoze nawe sawa Jambo. Urakomeye. Mwese kunda batwara muhira. Kandi umeze nkuko na wewe. Abiyumviye. Nyabona kugenga abyemeye. Nabyemeye. Wakitsenda? Nabyemeye. Ko tujana? Sawa sawa. Urabyemeye ko tujana? Reka ndabatwara mu modoka rero sibyo? Tugere tujana?